debataku dodong aku ganup hari ganup tahun. Debataku dodong aku ganup hari ganup tahun. Tupahanna dolakaku urupanna au manaon. Tupahanna dolakaku Postoro haki disi debata kedong haki saleleng-leleng nai. Postoro haki disi debata dodong haki saleleng-leleng nai. Debataku dodong aku nang pe marsitaono nau. Debataku dodong aku nang marsitaono. Ai ibana doa maku anak kaholonganau. Ai ibana Postoro haki disi debata dodong haki saleleng-leleng nai. Postoro haki disi debata dodong haki saleleng-leleng nai. Tapoduk maruhata martangyang maita. Ali di bata jahuba amanami na marhabangsa di manwagijang mauliate gok pujian mali Tuhan totong di pasahat rohanami na pungut turu pambu na badiai makilala hami ali Tuhan sudah dengan dibasam naku pakilala kami di bagasang ulu nami pos rohanami ali Tuhan toko mengiring-iring ulu nami lakkanami dina manguduti ulun nami ali Tuhan tujulan hobar tulung meruham takas di botol ali Tuhan nama sari totongan keluarga nami imanang jumolo inang nani holongan namion madapat toko ali Tuhan Tuhan bangsami pos dorohan nami ali Tuhan lawan leano mudo na sida ditik ya porsen na ima pakiriwan na sida ali Tuhan inganan na hotro di selileng na ima ali Tuhan habang sam na sora sudai pos rohan nami ali Tuhan sudai paparna Tuhan ali Tuhan tong nopi di bagasan nabot ni roha alani ali Tuhan molo sian haporsian na mele Tuhan dang marhabuk ni roha mele tong totong dohai marlas ni roha hobar to mahatam nama oleh Tuhan ikom marlas ni roha doha mele Tuhan disudi tiki doa kana masa alani oleh Tuhan di bagasa sedarion mulaon nami oleh Tuhan acara ima dohot pasahaton akka selamat jalan tuna tuan nami oleh Tuhan pos doha nami oleh Tuhan sena memuka manongai satu mau jukun ulon nami oleh Tuhan pos doha nami Tuhan nahona concong maniroi lau mangalianak kanarikuti di bagasan kateon nami le Tuhan asa martupai me dengan hobar telah menruam aleni le Tuhan tubuh maholong ni rohami di bagasan hami asa tatokai marsyalongan sudah perempar ni Tuhan mangulona kaulon nami hobar telah menruam atong le Tuhan di sudah pangirion nami on jumulo masih sadosa nami dagudangi asa tung tamah hami di depanmu marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo jalatangyama pangirion namion. Amen. Partikienon upasa ma tu keluarga ni ama. Beliau darong binuammu sarama ma balu bulan kau kerijo. Darong be madukun hati-hati mangda. Lawo ma. Inang, Oma terakhir ita pajupang inang. Aling murah nama ho tinggalon hami, itang galak ko hami tu inang. Kinai tarong kamamu sewa, penganamu siat tarina.
bisa lagi nang. Gak tahu lagi aku ngomong apa nang. Yang pehosi matu aku. Ala yang anggap po. Om aku kandung nang. Ngaliling ang mangurso. Nakibos ako tinggal 2 tahun. Jadi nang boy terlupaon ako inang. Makorasi matodim tu hami salu nakapinopar mo inang. Buwa masude akasahit. Siya nakapinopar mo inang. Asa sehat-sehat kami sudah nang. Selamat jalan mata inang. Bereng-bereng kami siya na daw da inang. Songoni mahata siya naw. Pung. Selamat jalan ya Pung Borek. So ni nang sayat mo, lu nggak malu, salut na. So ni nang udah dapat tembabay be. Saat mana kami surga seorang ani. Selamat jalan ma, selamat tinggal mami, keluarga ni tinggal mu salbuna. So ni ma, sedang aku tu mana? Tinggal mahami. Sanggit menang kami sehat-sehat selalu nak oras-oras. Memang hormat itu permonding moho 10 November hari perjuangan. Iperjuang kokodo sudah kami anak kamu. Sanggit matu tu sejulan nerion. Tibu sudah tarapulah kami anak kamu nanti ninggalau nomu. Oras-oras kami nong sehat-sehat kami gajang umur yang selalu nak. Selamat jalan mahiyo dah inang, so nang mahoy labung nito atay. Lagi. Selamat jalan ya Pung. Nama tu macam kurang ni, dosa nami tu ho. Alina bos dorak ko siak kami selalu nak. Selamat jalan madi ho. Sahak mau tu di labang itu ani. Tukpe sono ni berek kami ho. Bos doraku anggota dimi berbina gitu. Mana tak do Tuhan selalu nak kapino permon. Suksunya kabopum nasoro akan nama ratu di berdalah dan nak kena nadao. Gonggong mai selalu asanggi tu Tuhan sudah hibasi bahasa kapino permon. Dia kena mangulahun no berninggalu nami. Lumau biak kena kom akan namar akan nasuk marhaso do biak keling na. Tapi aku masalu nih jala semua nami di sini. Tapi yang mi nang ni memang kau tu kami akahatan nauli hatan dinggani. Ido si bonon nami dinggulung nami. Jala ido si benar nami selalu nama. Alani i lo kami sama si hau secara pribadi makil warga nami. Selamat jalan madi rumah. Sehingga matutu digonggop terdimi hami selalu nak akapino paramu. Sonang mau ngarapak yo do baba. Ngelilik tutu ang berpisah. Ali mariti ala perjuangan mutu hami. Yo kupu hami. Boy sapi mertulu 10 tahun. Kalau mangan hami selalu nak satu sadari yo matutu jupang mau nusong do baba ditaruh kami ho tu hiater. Jadi totong matutu buat kami di bagas tam yang mewadah. Semara nami ala ngagistang do anggo daging mo do namate anggo to dimi totong do mangulu mana tepami mama. Jadi iman nabi satu. Selamat jalan mama makuna berju. Inong
menempati Yerusalem yang baru. Di bagasan di hita na berkeluarga audo inong pasti adondo kekurangan kesilapan. Mohon maaf atas segala kesalahan-kesalahan auto inong doa kapahopumo. Jadi selamat jalan ma inong, damai ma inong, sarapak dohot Bapa na di surga. Makorasi ma salah ni inong, selamat jalan ma inong, mulyate. Yerusalem yang baru ya Pung. Selamat jalan Pung. Mendapat surgai mamalum be sait mi macaya cit do jai ho tikiri ngulu minong opak pulu ma param minong di pature-ture ho boido sude dinggan hape hami pinoparmon opak pulu halak merasa gagal lo hami nong pature-ture ko inong mengurus ho ale bohabe ninong songoni mara keterbatasan nami akapuparamon ime gugunami alani gudang kahurangan nami dinalau porus surso inong gudang kekelemahan nami dope terlalu mobi di situasi inong kadi baga separsahita nak bum pahopum anggiak matutu di parburat muninong sikat nion Roma kelas ni roha Roma kahai pason akka malum maka panahit soni hilala madabu sobinoto siya nakapaparamon siya nakana mo baupum anggi matujuluan akka nak nabisuk na malum marroha asa mangulu hoy nung di bagasang ngulu nami na siya mangiliw nakapuran na uli di bature-ture hami alani tuk songono pe hata nami sawatik paurato ko inong selamat jalan ma inong madapoto surgai saya diletuat tama inganan tuha sonangani dilebungna alani saya tuha ma mengiring-iring mengaramoti sude po paramon napengotok kami maon dinamasaon hami peso tongdo songon nenalamun madapoton debata perhatian tuha sonangani pajupang mahu inong dohot Bapa nahinan 40 tahun nang lewat meninggal luk kami songoni madainong selamat jalan madu inong oras marihan saluhut na kapaparammo selamat tinggal madihami basudi hami akapinoparmu sehat-sehat matu juluanon saya gajang mau umur nami akapinoparmu sen umur mi inang asa sadar rohan nami akapaparanmon sudena jadi selamat jalan madiho dami mau di siamunia Tuhan di Yerusalem yang baru selamat jalan madiho inang Mewakili ya aku Pung, Bang Patra sama Kak Elis. Selamat jalan ya Pung. Pung udah jumpa lagi sama Pung laki-laki. Semoga Pung bahagia di sana. Jangan sakit-sakit lagi ya. Makasih udah berjuang sampai sini. Selamat tinggal ya Pung. Au jongjong di lambung mon. Napa saat ton. Tapi dot sudah tona dot akka sudah ucapan selamat jalan maliho mendapat Tuhan kami sudah akka pinoparmu na merasahon do linaro alugo na suadingdingan udan na suhasaungan apa kosongan do sudah nadalanata iman naro set Tuhan nak pesoison numa olat salah kudo na jongjong di samping mo
Dang sok kalakot alaki sude uma dang buido tison au mana pasaton ala na pandokon niya lagi yang uton di na do son manangnya ako. Jadi di bagas satang yang nami sude uma mudah-mudahan ho di jalo Tuhan ni dilambung na sonak suari wari buwako ma sonne pandokon nya katinodohoki na king do akapaupumu tak palago gudak kata si dokonoko ma holani do selama jalan mariho sudah akka kesalahan nami na menjadi bebat pikiran liho selama on apus kumasero kami pimapo kami sudah unang gabi singok-ngok di bagasan ngadol mana nagabit bukol di bagasan nipon ope ma selamat jalan meliho so ni mana boy tardokop kata sianau keluarga padang lawas oleh hati marita sudah Sodong hami ka anak komu nang kapapum tupis eso sudah paupum nang somai pasaton selamat jalan marihoma Mamalum besai mi saat mau tutu mendapat tutuani di huta Yerusalem ni baru tinggal mahami akap paramon saya sih mau tutu rohani Tuhan berhite-hite perlaumon sehat mas udah hami akap paramon selalu nak pitu pasang pitu peparamon dok sudi akap pumnakan ini saya sehat mas sudi do makapanahit mulai temat tong dituani selamat jalan madi homa selamat tinggal madi hami butima Salam sehat mahatuhita sudena. Jadi songone pele tutuinang audison paru songon paremainmu menghidup maaf mula adong aka kesalaku nahu sengaja manaso sengaja mapon main akinang song ni pele tutu inang buta hami doho inang sian belawan roh tuson mas Said alai songona pribadi pe dakya dope huo urus inang jadi ala kada do membani nang buta hodo kadaku ale tujulo narion saya tanggal masude aka Said sian anak komon Saboy kami saling mengurus. Tanya komahami nang saya gajang umur nami, songon gajang ni umur mi, songon biale tutui nang, tiki sonari pegan, macai sorang doau, macai las durhaku, boyau jonjong gomos di son. Sudi alar ni tangyang mui. Ape dang sangkau songonon, boyau gabelam hipas song nak kadongan-dongan ni. Jadi songon ni wale tua ake tuala inang, ima jona boy waha huroko tuala inang. Jadi napeda ang dison akka popumu, ba marboha bayana mainang. Jadi selamat jalan mau tuho ale inang, saya horas-horas memahami na tinggalanmu. Songoni maju na boy bang. Selamat jalan Lapung ya. Terima kasih Lapung. Lapung telah membimbing aku juga dari waktu SD juga, sering juga. Lapung membela aku di saat aku berantem juga. Lapung juga membela aku Pung. Sangat luar biasa perjuangan Lapung. Dan di sini juga Pung, semoga lah Pung dengan kepergian ini Pung, sembuhlah kami semua dari sakit-sakit ini, baik dari popumu, paparamu dan anakmu juga Pung. Di sini nyawa Pung nampak kita tertidur, tapi tondimu selalu menyertai kami Pung. Terima kasih lah Pung ya, sudah sembuhnya sakitmu Pung. Tenanglah sama Bapak di surga, jumpa Opung sama Pung dulu Pung. Selamat jalan lah buat Opung di sana dan doakan juga tuh Pung. Tahun depan ini
Aku juga mau nikah pung. Opung pun berjanji sama aku pung. Ikut keber nama hula mengoli. Siap nama awin dah hopung. Baru songon pung. Bekonomur selasi pung. Siap piau. Apa? Ngabikan saya bepung. Selamat jalan ma diopung ah. Selamat tinggal ma pung. Siap kami semua pung. Lani itu setuk ingot tatami. Kotong bayannya kelas di roha dio. Ada inak terbaik kami depe perjuluh porhat. Martai doa kami depe kelas di roha dio. Lai ukolong goro arwani tuani dio perjuluh mau dio. Jadi semanggonggoy matodim di kami sudah ke Paramon. Asih marwani tuan tong ma kami pe dilenak ka stabilitas roha jala hipas kami selalu nak. Ibae mau dulu siya munay Jerusalem na baru. Dokter dok nanggawa kami aga pusok kosan namin ay asim duani nama na upang asaw kami. Is ata perpudi siya na selamat jalan madi oma tinggal mami ako para mulai konggo mami berita itu todim mulai ante na mara akka kadadenggan na biname tu kami selama di ngulum. Selamat jalan mama. Terima. Di surga do ale-aleta na burju roha situ tu. Di surga do di Banua Tonga dongatan atau tong burju. Dampi gade Atong tabain ma Jesusi totong ali-aletai. Atong tabain Yesus ale-ale nami saya tiup tangan nami be. Oh Yesus ale nami saya tiup tangan nami be. Totong rajai marohanami tu surgo togu hami be. Totong hot parsaurani saleleng ni leleng nai desi Bapa yang baik, Bapa yang bertahta di kerajaan surga, puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu Tuhan Yesus. Acara demi acara telah kami laksanakan berjalan dengan baik, sesuai dengan kehendak Tuhan. Ya Tuhan, masih banyak acara yang harus berjalan ya Tuhan Yesus. Kiranya Engkau bimbing, Engkau ajar-ajari kami Tuhan, agar acara kami terlaksana dengan baik, tidak kurang satu apapun Tuhan Yesus. Begitu juga Tuhan, kami anak orang tua kami yang ditinggalkan Tuhan, seluruh keluarga besar Siboya ya Tuhan Yesus. Kiranya Engkau berkati kami Tuhan Yesus,
Berikan kami kesehatan dan kekuatan. Berikan juga kami panjang umur. Jauhkan dari kami mara bahaya Tuhan Yesus. Adapun rencana kami Tuhan, untuk menghantarkan orang tua kami ke Siantar Tuhan, Engkau jaga, Engkau iring-iring langkah kami dari awal hingga ke tempat yang kami tuju. Begitu juga Tuhan, kembali kami ke rumah kami masing-masing sehat, tidak kurang satu apapun ya Tuhan Yesus. Dosa kami yang kami perbuat, yang kami sengaja maupun tidak sengaja, kiranya Tuhan hapuskan, agar kami layak menerima berkat Tuhan. Amin. Rak mahita madok tangyang ali amanami. Ali amanami na di bano gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say ro maharajaonmo. Say sok malomon ni roham di bano tongosongo na di bano gijang. Leho matuhami sa daron hangulua siapari. Say sama dosa nami song panesa nami. Di dosa dinongan na mardosa tuhami. Una kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami siya pangago. Ay hono na punah harajaon. Do tagogoon. Do dia sangapon sa leleng nileleng na. Amen. Asin ni rohani Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsoran ni todit parbadia na mga ramoti hita sa luhu na. Amen. Inang pagi tubuh, inangku na berjuang. Masih olawina maluguna di podami. Tu Roma jolo, tu parti pioki. Abu si joloi, lui ludi anak komok, anakku. Si Maria dapat tunaina nahu pasitai alus di hata podami bohama baheno ulama balos bujumi sosanga di dayo sosanga di pai mau maraso tanam duka baru jumpa lubi dino solang maho aleina pagi tubuh sorang di lampu di Tuhani. Parmu nanti nadi kemana? Hula siregar, hudul bajana makan toripan, serabata, semua tasnya auto beli lagi. Kita berhobas, narogi budi, kalau kenapa mulai Saya pasti basma tidak mempersi. Kita berhobas. Roh umpuk kamu sipanganon, boleh tersirekan. Kalau serabam, mama. Karena tong lebih harus itu tak. Dohotes nasi kena buka mama. Bapak Rajulali, cuci tangan tes dulu tersirekan.
Sangari pai mau marhan sota. Tes, pok kamu tes. Duka maruju korubi ino. Agua. Karena perubah Sonang maho ale inak pangitu. Sonang dilapu itu hari. Makorasima salami Tuhan bio. Bino parmu nanti nadi komo. Oh ale Tuhan ampuni rohanabi. Bino parni dainang naum tumoloi. Saya pasi pasma tidak mempersiduan naum mabalui. Oh ale Tuhan ampuni rohanabi. Bino parni dainang naum tumoloi. Saya pasi pasma tidak mempersiduan naum mabalui. Elos mangihu matu lawan parmopon pamasukon dai nangot rumah-rumah na sopina uli tanganda jala saman no tu orang hula-hula siregar lau pasaton akadat parianak konone alai adorakso tu si dihamuna hula-hula nami siregar raja nami buanung nga mangarade bihamuna di hula-hula nami siregar. Doa mana di surgoi Tuhan Jehovah debatatai. Adong doa mana di surgoi Tuhan Jehovah debatatai. Di jo maau nalau maau tu amana di surgoi. Di jo maau tuna di surgoi. La maau tuna di surgoi. La maau tuna di surgoi. La maau tuna di surgoi. Di jo maau na la maau tu amana di surgoi. Di jo Kodo Tuhan ta Yesusi tong tabersadama rohata martang yang mahita aliamanami na marhabang so di benua gijang gok mauliate puji-pujian di pasahat rohanami Tuhan di bata tua depanmu ima Tuhan di bata di nama muhai hami ima di acara ima napinatupa ni huriami ima Tuhan mabuka acaron di manugut di parnako ni mata nyari ali Tuhan di bata napos dorohanami di saluhukna di acara demi acara asanaho matotong nama dongani nama ngurupi asabui doho dengan sidung acaron ima inanami nelaho pamasukot rumah-rumah naso punikan di tangana dibaheni paloas sabi Tuhan di nama ngulahuni marhiti huriami dang terbaheni nasi de Tuhan di bagas naso di bagasan marlungon di roha ima namangingol adorang dihanguluana ima naturas nami Tuhan
namangalehon meme puda akan nauli akan adenggan tu akapino parna asa ima Tuhan dinamangar ningot diaka yanakot tunatoras oma ari parpudi dinasida tukul-tukuli jala torang ima Tuhan yaka keluarga dinasida lehon dos niroha dinasida namar hamaranggi saluhu natahe diaka namar hula buru namar donga tubuh saluhu na Tuhan tuhoma hupa sahat hami asana homa totong di saluhu na diaka ulaun anon ulaun di alaman iman na lahuma noba diaka hula-hulana totong leho Tuhan dame na siya kue Tuhan asa nagabibui ulaun ni Tuhan dame na sumurung di bagasan las niroha sonang suharibu-ribuan sudi keluarga nang hamid di saluhu na tahe aka na mga dubi apalatongon di tikion suwaksoni ng anon di botarida di aka ujung di acara na dison naborha do inanamyo Tuhan nalaho pataron nami tubunan ni pasugit dang nahuboto kami akan namasa di perdalanan di saluhu na Tuhan di akan namangihut pinaparnasida asa iring-iring jalara moti ho mana pasahat tuinganan na paradianan na parsatokinane sahat tuhoma di saluhu na di bagasan pos niru hado hami di saluhu na Tuhan jol mapardu sa duhami Tuhan di bata di baheni jumulu sesa urasi dusa pangalason nami asa tung tamahami habaron ni pasupasum pinuji pinasangat magwarmo Tuhan di bata marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin hatan itu hatta ima nasongol manukul-nukuli diaka rohata terlumubi mahamu hasuton ima dianakon ni natuatuon suakso dinang aka pinoparna saluhut pahopu bawa buru nang mini nang nono ima storo pinoparwan songonon ma hatan itu hata siap buku 2 Korintus bidu 10 tulu ayat 10 sada songonon ma hatan itu hata naik si pasahaton nami hata parujungan ope ale akadongan sailas marohamuna sayulu mahamu patuguon jela apuan sadama pikiran muna radutihamu madami asa didongani di bata parholong roha jala pardamei hamu hulakon ope aliak kadongan sailas marohamuna sai ulu mahamu patuguon jala apuan sadama pikiran muna radutihamu madami asa didongani di bata parholong roha jala pardamei hamu molo bahasa Indonesia nah mungkin yaka pinaparna tutuan dang boy sudi berbahasa Batak akhirnya saudara-saudara bersukacita usahakanlah dirimu supaya sempurna terimalah segala nasihatku sehat isi pikiran kamu dan hiduplah dalam damai sejahtera maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera dan menyertai kamu ima sahana Dauni namar sahiti hisar di bayan Yesus. Ulini baritai las niroha buluni. Puji rohaki Yesus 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 Yesus.
sai dodo sai sude ainunga mate Jesus dosa dodo sai sude ainunga mate Jesus dang jujuron nei muse parholong roha Jesus dang baritai doh turuna nami songon hata parsirangan nami sian huria tu ina nata haholongyon selamat jalan mah dihona buru nunga bohrak beho tu haduburani madapoton tu hatai sanggiak matutu mien nakin imasilua na hubo kami sian joroni tu hatai saya dapuk tutu aka pinarsita ni pinopar musalhuna jumpa aka ni jelahanna horas mahami saluhut aka tidak dikomu selamat jalan ma diho naburu suang songoni ma tutu tu hamu pinopar ni dainangon nata baru-baru di julut tahun nunga huwa kami benakin songon silua nami sien huriata nagabe manosonosoi manugu-nugu hapor tiamu peopamuma hatani tuhatai ailas niroha doninna tarjalohita molomian hadamion sada pikirak kita tutu mangulahun ulau tahun hitung-hitungan ni nguluta totong molo saut maho borhatuna dau holan Yesus baen dong ami molo saut Tuguon naho ramotan naho saya tiur sudelah kami Tuguon ramotan naho saya tiur sudelah kami nang ledit porhot sidalanami nang hacit ngongot rohami nang ledit boy ganggu ho dang boy lilu ho molo Jesus mad dongani ho dang boy ganggu ho dang boy lilu ho dinaloja ho Kristus atau ngerak madok mahita tangiang ali amanami na di Banua Gijang sai ni porbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomone roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanglua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni namaran dosa tuhami unak kami tugihot tu pangujunan
palua mahami sian pangago ai hodo puna harajaon dohot hagugun rodi hasangapon saliling-ililingna. Amin. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran di tod di perbadia mana mangaramoti hita, sadarion rudi saliling-ililingna. Amin. Horas madihita acaron hupasahat tabima Tuhan suhutub bulun. Ulota di bagai sembanogoton merhiti akan dipuji-pujian dot akka berita dauli ni tuhata. Jadi obar tu akka naung dia turun dah berdari duk sipul dibuka pangula di huria los mangihup manon di napasahat akka ada pariano kononi perjulumahu pasahatamin non turajai hula-hula na misiregar lau pasahaton akan obar ulo saput lau mana putih bakeni dainangon na tapadu-padu di bagasatikion lau semangiu manon duk sipul sian hula-hula siregar igilon nami do akata pasu-pasu sian tulang nami hutape atuk pihak kana mewakili sa mayan no takahata pa naulina denggal lau manauri uloto sian akan dua-dua ni huta tupetong akan mewakili duk sipulian non papuhon ni hula-hula siregar ma tuhami mangapu mahami los dibasikok mamusang dot tangiang ate. Jadi partikenon langsung matau didi kupasatami ma tu hula-hula nami rajai siregar. Jadi mau songoni nang dihamu na saluhu na paparan ni naboru namion keluarga besar Sibuya dison rodo hami tulang muna songon iboto ni hula-hula ni naboru namion nong perjolo dialak tuhat tahun nian dakar hutad de naboru namion alana au dilalak do jadi odo pehu berengon naboru sotunga haro ham mangida hami alana di parlau mamma par Jepang tak ikut di parlau mamma hape berengon nami bohimon na boruku sonang mahona boru di samping di siamun Tuhani marasahala mahona boru ramodi akka bere namion na ditinggal homon na boru namion jadi unang pala diberekam bolotung pesalilengok kita dak apa Jepang jadi gomos hatakku tuhamuna na di dia pe arong tulang muna marga siregar na di dia huta pe arong marga siregar gorahamu ma tulang ima pangidon nami tu hamuna dakku boto na songo dia di ulau di son na kaning pelaro hami tu son anggo soarong manuntuk kami dang sahat kami tu son ima buah nami tu hamuna siap tulang muna marga siregar jadi na boru songo ninang di hahaduli nami marga huta pe ya bolotung pe perjolo hami pasahaton ulau di tikion nong sauduram mahitate haduli abala di tikion makorasi masahalam tuak kapoparam mon naboru songoni nang dia kasaluhuna nani ulah homuna salilingon sayang gia ma di jalu tu hatam mai akaulau nadinggam mai di patupa di baitu hatam mahona boru di siamunna ope hupasahatai ma songon ulus parsirangat tuhamuna naboruku manang nasongon dia pe ulus parsiranganon sayang gia maon marsahala sayang gia mon ulus nadinggan tuakka ari-ari na mangihut dihami naong tinggal homu songoni nang dihamu pe na maronga tubu ya, bolutung pian non dia cara dia lama non pasaton nami akahata pasu-pasu mengaku nauli mon na burku dohok na ringgan tu saluhu na hami dohok paparamu na tinggal homu songoni mana berudak horas mana buruho di sakti yang begitu hari yang beruda songoni mahata siap kami di hamuna abang boru nami marga Sibuya boleh ada mah horas
Jadi tu hula-hula nami Siregar anom marah sekaligus sali pangapo marah teh. Jadi sobado hami raja nami tu hamuna. Dia ka soba nami dus mararuhata raja nami mulutung dia ka pugunia lama penon upasatami ba tunglas marhamu raja nami. Gabi amang bro. Mauliate ma di hita salihudna mauliate ma di tuhata. Na toktong mamasu-masu ulauta di bagasa tikion. Di bagasa kai pasok kita bui marna petapa ditongani bagas nami si bagat diktua pangalapan ni sangap do tuau sia tuhata dinarapita padu-padu bakeni deinang nahu hawolong ngihami di bagasat tikion dihamuna hula-hula nami rajai Siregar dinaung di pasata muna akawolong muna hulus sabut lau mana putih bakeni deinang nahu hawolongi namion asang giama sian hami bonani hasuhuton dipinita ni ulauta di bagasa saderio tuakarina mangihut dihami bona hasuhuton terlumobi ma di poparan nina tua-tuon di anak parumain bahupu satu nini marhiti akatang yang muna tua mata debata sapu ma akan naulina denggan tuaka arina mangihut holan hata mauliate ma raja nami hupasatami nabu itu hamuna di bagasa tikion on jadi alama merek kondisi ni ngana nona teh molo marputar hitan do dison raso honda so bui do teh jadi ala donggo dison di patu pahamuna ka peparanda songo si jagaru na teh aka hobar mangiutum mo nakasonda di pada bona pasugi don laus dison don lau mga pehon si jagarono nang bueno nami ma day nangom maralaman jadi ala ni permusik kami gabi asa bedamang ma nahubar tusi dia muna boruna miete kana poso masa tabuan maralaman dan dua-dua disokang boru bere-bere nami asa masuk ke butuh bagas asa tabuan dari nangon laut suku maralaman Allah dia buat ke boru bere nami asa bangarade asa tangkat tadi perlu mobil akan poso dikemen jadi terberberis ma sudah kapaparan nate perjolo masih jaga nate oke marputar sudah mau dur peparan ini jodoh berbaris sudah agak peparan namang yuk mangiuma sudah agak peparan anak parumai doa ke barupu dia dong tapi kali deh kursi ibarat dia hiasi nona dengan ada sejak kursi dengan ada sejak nona
haliang ide na os halidaya te. Itor mandok manon horas dulu halino. Ramado maita tulu ali horas ate. Horas. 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 Mauliate gudang mau pasatami tu mata de bata barningkan basai na toktong masu hita saluna di baga sakai pason boy hita marpungu di poguni alaman nami pangatarannya anak pangebasan ni buru di jolo ni jabu si kongkom na sai sina pangalapan ni sangap do tua si tuata diamu bar musik kami par gual pargosi kami mang kami paridas na susuk par lopan na tabo alapan madogot taruh botari nak sohudok nunga di boto di sono ngamar pungu kami salhuna peparan ni dainang noksar maduon lau patu pahon ada pertua ni dainang dua huolong kami bona hasuton nang di kami namar donga tubuh peparan ni opunami rasa si petua masih ada dopa do boru bere nami saluna dohot boru bere donga sapadan pajahita do sinabela lau songoni do razani donga sahuta nami mermula do nauli mermula do nadenggan mermula do sudah na di portibion mamulai nauli nadenggan mamulai ulota sadarion asa nuaik pe badamang ma godang mulai Maulia ate madiamu par musik kami nunga di baik kamu na pangiduan nami godang mula-mula asa usab bahami amat tadebata do sude amat taraja inata suribada naliat na lulu asa nuaik pe badamang magodak sopai Maulia ate mapar musik kami asa tuak karina mangihut di paninggal honi dainang nauksaur matua di saluhuna kapoparana asa liapang gabian liapar horasan di hami saluhuna nang namar donga tubuh